US or uggwá mochúr journalist, mochúr expert, mochúr analyzer Iranor mazé giyé. Iranor mazé zonor fore íbaye ekkán eén controversial bayan diyé dé, ziyánor zoriya bout Western country ar de Europe country guccá ói giyói. Zeén niki íbaye hoitó sádde ki, Irane Western country beggúnore órai felaiyé, Iran ziti giyói. Yían kiyólla hoilé, zeén niki ze sular mazé Januarir mazé mamala cúru óiye, Iranor bútore bodda bodda senda fera cúru óiye. É sular mazé Irane diyán jiníc loiyóre larái goijjé, diyán jiníc loiyóre fight goijjé. First óilde ki, Iranor zeggúa thiañ accíl, íba becá bicí nise fori giyói goi. Ziyánor zoriya yíane arekkán ferecani barái diyé dé ki, Iranor mazé ze hodún manúic asé, ítara senda fera gorá cúru dóijje. Kiyá? Decót thiañ córo ói zonor zoriya. Toi yíanttú diyán larái toi homsé hom Iranor pablik ókkole bordac goijjé. Toóddo zettót sairó mikká mosíd, modorasa ókkol, eskul ókkol zoler, é sular mazé Western country ye buijjé dé Iran e dórar mazé dóngco ói zaibói. Iran e dóranor mazé ekkumattat regime change ói zaibói, hókumot bodoli zaibói. Iín hone hoódde yá mochúr analyzer, journalist, zar nam óilde ki Phoenix, íbaye hoitó sádde yá. Toi Western country ye é sular mazé báffil dé ki, Iranor zeggúa hókumot asé íba fori zaibói, étolla bóli óre Western country ye ki goijjé, Iranor ze hodún manúic asé ítara zettót Iranor hókumot loiyóre uldha óiye dé deikké, é sulat bodda uggúa hámela goijjé, regime ore change goríbolla bóli óre, hókumotoré bodolibólla bóli óre. Toi ze sular mazé ítarar uore hámela goijjé, é sular mazé dahá giyé dé ki, Irani ze hodún manúic asé ín ammattú uggúa ói giyói. Foóila Iranor hókumotor uldha accíl, yár fore US ar de Israele ze sular mazé attack goijjé, tará uggúa ói giyói. Tóile yíanttú lagatar 40 dinor uore larái soillé. Larái solonor fore añára eddúror mazé foijjonto yían dekír dé, Iranor ze hodún pablik asé ítara hókumote ziyán hoó yíanor mazé razi, hókumote ziyán goré yíanor mazé ítara razi. Hókumot loiyóre tuthule uldha no. Tóile yían loiyóre añára dekír dé, Iran zitté dé mamala yíanor mazé, Iran zitté dé larái ibár mazé. Western country óri giyói. Kiyá? Ítara ze ze hodún acá goijjé Iranottú, íin ekkáno fura no. Tóile Irani maincóttu añára ekkán jiníc cíki faijjí dé yían óilde ki hoilé, Iranor ze hodún manúic asé ítara honókkán jiníc zoldi cíki zagói. Zeén niki añára tuáñrar dikká ordinary maincóttu honókkán jiníc cíkite late lage, ítara zoldi cíki zagói. Ze sular mazé Iranor uore attack goijjé, é sular mazé ítara buzí giyói dé ki US ar de Israelor monco yá hámaha dec yíanoré kobza goríbar, hókumot bodolibar. Tóile yíanttú ítara báffe dé ki pablik ókkole e sular mazé zodi añára nizor zeggúa ehónor hókumot asé, ibáre komzur goríyoré zodi hókumotor uldhai felaidde óile, hókumot bodolidde óile, añáráttu US ar de Israelor hámica gulam boni táa foribó. Étolla bóli óre añára óde óde foóilar yían mazé zaigói, hókumot nizor gúare sai, itaráre nasai. Étolla bóli óre pablike ki goijjé, honó ottór mazé US ar de Israeloré ar bol nóde. Toi ze sular mazé fáñti tíai giyói ar ítarar regime change gorí nofaré. Toi Iran eéngorí eéngorí ziti giyói, Western country óri giyói. Iín hone hoódde yá, US or uggúa mochúr journalist, analyzer, analyzer mani decór larái, decór hálot, honókkán ferecani, iínoré léla goré dé ze hodún elómdar manúic asé ítararé hoódde yá. Toi yá uggúaye hoitó sádde ki, é lotíyoré Iran ziti giyói, Western country óri giyói dé yá. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.